Nya iya, udah iya tai nya temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu. Tabi bala menyadi, betemu baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai. Nyadi ke sekali tu ku deka nampung ensera kitai ke betajuk Bujang Burak tu ba tusun kedua. Terima kasih enggau bala kitai ke endang meruan ninga sereta nganti aku ke nampung ensera Bujang Burak kitai tu. Terima kasih mayuh-mayuh menyadi au. Nya menya tadi laban kita ke endang meruan deka ninga, meruan nganti nya ke ngasuh aku ransing agi ati neruska pengawa aku ka nusuika kitai ensera ngambika bisi didinga nyadika pemerindang bala kitai semua. Enggau naka ulih meh aku belawai menyadi au merindang kitai. Nya alai ngambi nembiak awak berengkah meh kitai. Linting enggau menyadi biak iya jampi pen lalu mupuk ga ngetau umai seduai taja pen nya udah mayuh dimpa bala babi ka ninggal ke sayau ga pia ku jaku. Linting tiap hari mih tu tadi ingat ke kenyap iya. Iya ke betemu enggau Bujang Burah ke madahka diri ngiga iya sereta ngemai iya bepadan ba Sungai Kerampak. Ingat kita bela menyadi ba tusun kesatu dah Bujang Burak nyau datai dalam kenyap iya ngemai iya berekak nya ba Sungai Kerampak din meh Bujang Burak nganti pia iya. Kira bisi seminggu takah udah nya. Linting nyau tekuing ga runding iya deka ngabas pengamat au kenyap iya. Amat ke enda utai ke padah orang dalam kenyap aku. Rugi anak lelaki enti enda nentu ke pengamat ni au kenyap aku pia ku iya bejaku dalam ati diri empu. Aa malam nya udah tembu seduai menyedi ke makai lemai. Jampi endang dulu tinduk laban ke chukup lelah berangkut ke padi ari umai. Ukai enda jauh amat enggau umai seduai bisi pejalai kaki iya sejam dah. Pia iya menyadi jauh amat ne pia ka penda sigi baka kitai kelia menya enti deka bulih padi au rat agi padi ulih sigi utai Ngiga kampung bungas meh kitai ngulih ke tanah manah endur bumai. Linting pen lalu beradu ga malam nya lebuh maya menyedi jampi ke tinduk enda iya ngerak siku nya enda bepadah lebuh ke nurun. Linting ke nurun tu tadi lalu nangkin duku ilang iya pia mega lalu ngemai terabai. Mupuk meh iya tu tadi ngejang ke Langkau seduai menyadi napat ke Sungai Kerampak ika endur Bujang Burah besemaya deka nganti iya. Laban segi utai endang nemu jalai enda lama meh tudah Linting tu tadi napat ke Sungai Kerampak laban ke teleba bejalai sebelah kampung sebelah babas. Lebuh maya Linting datai ba Sungai Kerampak ari Penyau Silau dia deh Linting lalu nuduk kediri belelak. Seraya ke ngenat kediri empu ngambi ke bisi tulang ngambi ke ulih mayuh agi pengering belaban enggau bujang burak pia ku ati iya. Nya mih iya tadi empai tentu bangat lama ga linting tu ke udah duduk ba tebing sungai Kerampak ba sigi batu ke besai dia batu anchau da bala wai menyadi tebing sungai dia meh linting nganti. Chukup manah rampa menua nya dia umba kendang menua ulu sungai. Enda berasai deh dia tudah linting lalu tetinduk laban utai sigi pengawa antu bekenya meh iya nepia wai menyadi baka ke udah diatur. Dia tudah linting lalu tedani laban ke ninga panjung orang nadai nemu nginggar nya dalam kampung. Lebuh linting ke tedani Dia lalu nengkedah ke langit. Baru iya nemu hari sigi utai udah jauh malam. Malam nya bulan keleman petang amat nadai utai dipeda. Enda mukai-mukai dia da linting bisi ninga babas mua ari belakang iya nyau betul guyat aja. Babas nya baka ke bisi utai nuju baka ke bisi utai deka datai. Dia da linting lalu ngadang. Nya iya, Bujang Burak datai lagi nuan. Pia ko Linting meransang ati diri empu. Iya pelalu nyintak duku ilang iya. Sepiak meruan ngenggam terabai iya. Enda udah sedia nganti Bujang Burak ke datai. Enda lama udah nya, dia da Bujang Burak pelalu ayan datai ngelawa Linting. Ika endang udah sedia nganti. Dia deh lebuh Linting ke malik, dia iya meda nadai enda mu mesai nya tubuh orang lelaki nyau genap bengepan Iban kering amat dipeda iya mua ga tampak nya meh Bujang Burah. Utai dia lama Linting tu tadi tebelenga deh Bujang Burak perlu nanya iya unggal. Nuan tu ke benama Linting ah. Pia ko Bujang Burak nanya Linting. Linting perlu nyaut. Nadai ati irau, nadai ati nangi, nadai ati takut tudah Linting laban ke udah ngering diri. Aku meh tu Linting bensumbar belalang nyembur. Nama nuan Bujang Burak? Kemaya tua berengkah dah. Aku tu nyau tetinduk ga pengelama nganti nuan datai pia ko Linting belawai menyadi. Berani amat Linting maya nya ne pia. Engka iya sigi tai udah nganti endang udah sedia meh nya. Duku ilang iya endang diamang amang kia belama. Aa nama deh ko ensera berekak meh seduai ah. Bujang Burak, Taring Sapit enggau Linting sama enda tulih pangan nyepi utai asai nya dia da Linting lalu nangkap kaki Bujang Burak lalu dibiau ke iya dipangka ke sebelah Batu Anchau ika nebing sungai nya mah nyu abis tebabak tepambur aja ai bai sungai nya endur Linting ngempas ke Bujang Burah. Pia mega enda lama udah nya lebuh Linting ke nyau ikah beganti ga seduai iya Bujang Burak ga lalu ditangkap iya lengan Linting lalu ditanggung Linting lalu dibiau ke iya nya meh nyu palai aja babas ke tumbuh ba nebing sungai nya sungai Kerampak nya nyu abis Lendat aja utai nya dia. Endur seduai ngulih pangan, endur seduai berekah. Kering amat linting ne pia wai menyadi. Bujang burak nibuh sebut agi laban endang bunsu babi deh endang antu. Ai nyau ke mua muas, bujang burak pen nyau ikak nyau seseput dia. Meda baka nya, dia deh linting lalu angkat enggau panjung-panjung iya. Ngemang duku ilang iya lalu mantap belakang tudah Bujang Burak. Nama agi deh. Nyau rabak meh belakang Bujang Burak telih laban kena pantap Linting. Bisa ga duku ilang Linting ukai meh main ne pia wai menyadi. Ukai ira sengapa ga Linting tu. Engka nya kini alai iya tu nyau berani iya ngasuh ngemai orang bepadan. Enda lama udah nya, dia da Bujang Burak pelalu lesap nadai dipeda Linting agi. Kini enda tunga Bujang Burak ba nyadi. Au, enda nemu meh kitai. Au meda baka nya, manjung meh tudah Linting. Inggar amat nyawa iya maya malam hari di kampung puang din ba Sungai Kerampah. Laban ke nadai utai didinga nya tampak amat nyawa iya. Madah kediri udah menang, udah tulih telaban ke bunsu babi. Iya nya Bujang Burak betaring sapit. Enda lama udah nya, dia deh Linting lalu mandi kediri nyelam ba Sungai Kerampak nya. Dia iya ngasai ke isi iya beresai regas baru laban ke udah chelap. Mupuk meh Linting tu tadi mulai kediri ke rumah napat ke langkau seduai menyedi. Datai iya di langkau seduai, dia iya meda jampi endang jenak tinduk enda nemu iya datai enda nemu iya ke mupuk ga dulu ari nya. Kati ka jampi tu tau enda ga tedani sekumbang menyadi iya linting tadi ke nurun ke babas ngagai Sungai Kerampak laban utai sigi utai kereja antu menya menyadi pengawa endang diatur antu nya alai baka nya. Lebuh ke tinduk malam nya mega, dia deh Linting betemu enggau Bujang Burak. Dalam kenyap Linting, dia deh Bujang Burak bisi madah ke utai. Unggal, aku udah alah laban nuan. Nyadi tu nya, aku bisi pemeri ngagai nuan. Ngambi ke bisi dikena nuan udah tu ila. Pia ko Bujang Burak, Petani Sapit madah ke Linting. Nya alai bala menyadi ensera Bujang Burak kitai tu dilengka ke aku dulu nangka tu nganti aku ke nampung baru udah tu ila. Nama enda kini pemeri Bujang Burak Petani Sapit ngagai Linting? Nya, enti aja meh belawai menyadi au. Bala kitai ke ninga tu nemu pelaba ke aku bisi amba dalam ati diri empu. Nama pemeri ke diberi Bujang Burak Taring Sapit tu ngagai Linting iya nya bunsu babi nya tadi. Laban nemu kita dah au. Enti aja meh ila aku madah ke kitai nama pemeri bunsu babi nya tadi ke benama Bujang Burak Taring Sapit. Nya alai enda ningat meh ngagai bala kitai ke baru datai baru sangkai baru ninga aku ke nusui ke ensera tu. Subscribe. Channel YouTube anak tumai tu au. Ngambi kita a nemu jalai ensera tu sampai iya abis ila. Terima kasih ngagai bala kitai ti enda sura ninga. Terima kasih mayuh mayuh. Nya udah abis. Datai baru ila anak semua lau. Nusui ke kitai ensera Jepin Iban. Anang nya ingat subscribe kita nya ngambi kena tinggal tampung iya baru udah tu ila.